YouTube. Hola. Hoy volvemos con un nuevo video desde nuestra sede CAT Chaparral, Universidad del Tolima. El día de hoy nuestro tema a tratar son las etapas de la ética profesional del docente. Nuestro grupo está conformado por mis compañeros Jenna Alexandra Preto Polanía, José Roger Amortegui Albino, Yurlenis Oviedo, Jürgen Spicao Tao Tique. y quien les habla, Dani Conde. del programa de licenciatura en Ciencias Naturales y Educación Ambiental, cuarto semestre. Primeramente, las etapas de la ética profesional del docente está conformada por un conjunto de reglas, de valores y principios que regulan la acción profesional del docente, para lo cual tenemos las siguientes etapas. La fase de formación de un docente corresponde a la preparación y la cualificación del futuro docente antes de su inicio. Esto va en el trabajo, incluye la adquisición de un conocimiento general de la educación. Esto genera estrategias pedagógicas, la preparación emocional, la profesional, la ética docente, como también incluye la formación de habilidades comunicativas, sociales y pedagógicas ante el estudiante. Fase de inicio. En esta etapa, los docentes adquieren los conocimientos teóricos y prácticos para al momento de ejercer su profesión. En esta etapa se promueve la importancia de la ética en el servicio y también los valores fundamentales que los docentes deben de llevar a cabo. También debemos de tener en cuenta los principios. ¿Cuáles son? La calidad. Nosotros como docentes brindarles a ellos una excelente calidad de educación, donde los estudiantes adquieran conocimientos y los utilicen para su desarrollo social. Equidad. Los docentes tratar a los estudiantes con respeto y sin discriminación de una manera muy justa. Pertenencia. Nosotros como docentes adaptar nuestra enseñanza de acuerdo a las necesidades de nuestros estudiantes, pero que sea una enseñanza que sea significativa para ellos. Responsabilidad, cumplir con nuestros deberes y nuestras labores como docentes. La fase del desarrollo profesional del docente es un proceso continuo que comienza con la formación inicial y continua. A lo largo de la carrera docente es importante porque les permite a los docentes adquirir las competencias necesarias para desempeñar su función de forma eficaz. El desarrollo profesional del docente es importante por los siguientes motivos: mejorar la calidad de la educación. Los docentes que están bien formados son más capaces de proporcionar una educación de calidad a sus alumnos. El mundo está cambiando rápidamente y los docentes deben estar preparados para los nuevos retos que se presentan. Y pues ayuda a los docentes a mantenerse motivados en el desarrollo profesional y comprometidos con su trabajo, que es lo más importante. Etapa de retiro o transición en la ética profesional del docente. En esta etapa se habla de que es cuando una persona deja su actividad laboral, ya sea por jubilación, cambio de carrera u otro motivo, pero para esto se debe
tener una reflexión, responsabilidad e integridad múltiple en la ética de cada estudiante. Y para esto se debe tener en cuenta que hay que planificarlo con anticipación para así obtener una transición más suave y satisfactoria, respetando la integridad de cada docente y cada estudiante. En conclusión, la ética profesional del docente cumple códigos éticos que regulan la actividad de la comunidad educativa. Asimismo, ser un ejemplo de virtudes como la honestidad, justicia, humildad y transparencia. Es muy importante que a la hora de desempeñar nuestro rol tengamos muy en cuenta estos principios éticos y que además implica responsabilidad de formar inquietudes, de velar por los derechos de nuestros estudiantes y de ser un buen ejemplo ante las personas que nos rodean. También tener la máxima capacidad intelectual para poseer un gran conocimiento, mostrar al máximo la ética y en la moralidad, también ser honestos y de gran integridad, demostrar mucha empatía, cariño y respeto hacia los estudiantes y los padres de familia. Les damos muchas gracias a la comunidad de YouTube que nos apoya desde siempre. Pueden suscribirse, darle un gran like y hashtag Universidad del Tolima para tener más videos así como nosotros. Gracias. No olvides Su like. Gracias. Like.